Thanai 19 April ni salmario hasteni salthang Tripura Lok Sabha kendroni vote wngkha, aboni yagulono Lok Sabha kendroni kaisa strong room o tonijakha EVM machine. Aroni bisingo jotoni kotor strong room wngkha Agulini Umakanto Academy ni strong room. Umakanto Academy ni strong room o salthang hangkorni 14 Bidhan Sabha kendroni EVM machine tonijakha. Aboni bagwino 14 counting hall narwkjakha. Phainai 4 June ni salmario Umakanto Academy ni counting hall o salthang hangkorni 14 Bidhan Sabha kendroni vote lekhajaknai. Swrangsalo Umakanto Academy ni strong room tei lekhajaknai kendrono guriwi naikha hasteni Chief Electoral Officer Puneet Agarwal. A salo bini logio tongkha salthang Lok Sabha kendroni Returning Officer eba salthang hangkorni hangkor naikolnai Doctor Bishal Kumar no khobwi kubuni officer rok. A salo Umakanto Academy ni strong room tei vote lekhajaknai kendro jugalmungno cherwi naikha Chief Electoral Officer. Aboni yagulo Chief Electoral Officer Puneet Agarwal sakha, Umakanto Academy ni strong room ni bagwi three level ni security narwkjakha. Aboni logio naimwthang bodol tei dalbidal bodol ni agent rok bo tongrwjago aro jagao. Umakanto Academy ni kainwi hall o 14 counting hall wngnai eba tongnai. Vote lekhamungni jugalmung kaham no hwnwi sakha Chief Electoral Officer Puneet Agarwal. देखिए, काउंटिंग 4 जून को होगी काउंटिंग, तो उसके लिए सभी counting halls में क्या व्यवस्था की गई है, उसको हम जायज़ा ले रहे थे। तो सब जगह तैयारियां पूरे जोरों पर हैं। तो यहाँ पे total counting hall आपके हैं 14, जो दो बिल्डिंग्स में, एक उमाकांत academy new building and old building, उसमें हो रहा है। तो उसी का हम रिव्यू कर रहे थे। तो अरेंजमेंट सब ठीक है। सिक्योरिटी के लिए आप देख ही रहे होंगे कि three layer security है, central paramilitary forces हैं, फिर state armed police है and then state police है। तो वो भी चल रहा है और पॉलिटिकल पार्टीज़ के कैंडिडेट्स के जो रिप्रेजेंटेटिव हैं, वो भी दोनों लोकेशंस पे ऑब्जर्व कर रहे हैं through CCTV cameras की सभी स्ट्रांग रूम्स के गेट्स पे प्रॉपर सिक्योरिटी है, लोग उसको देख रहे हैं। Khorsatai kwlaio salthang Tripura Lok Sabha kendro bai 30 Bidhan Sabha kendro tongo, Umakanto Academy o 14 counting hall tongo. Bureau Report, Kokkhorang.